traçabilité, qu'est-ce que c'est? Au début, je pensais que ça nous aidait, que ça me permettait de savoir d'où la bouffe provenait. Mais j'ai dû me planter, vu que je sais toujours pas ce qui patauge dans mon auge. Un trait danger de très sécurité. Vu le nombre que compose un code barre, j'étais loin de me douter que même celui qui l'a fabriqué ignorait. Que dedans, moi aussi, on me fichait. C'est pourtant vrai, mon porte-monnaie possède une puce. C'est ce qui me l'a mis à l'oreille. Mon argent, mon fric, mon oseille me surveille et veille à bien tout enregistrer. De mon banquier à ce morceau de gibier élevé au grain. Pardon, je crois qu'il est l'heure de vous raconter une histoire. Ils vécurent heureux et eurent beaucoup d'enfants. C'était sans compter la pension qu'elle empochera tranquillement. Les impôts d'un homme parti perdant. Les impôts sur cette perte de temps. Une capote c'était moins cher, mais t'avais pas pris 10 francs. Ta salope t'a fait peur. Assume à présent. T'as loupé l'IVG, tout ça, par manque de temps. Jeté dans les WC, c'était plus élégant. Mais loupé, les princes, c'est pas comme ça, normalement. Alors tu es resté charmant. Blanche-Neige, elle s'est fait baiser par cette nain. Attends! Alors que toi, tu taffes, mais beaucoup moins à présent. Le savoir, c'est obsédant, oppressant. Cette sale idée te pénétrant. Ça te sort les tripes, te rend violent. Une tornade à côté de toi brasse moins de vent. Le château est la moitié du compte en banque, des comptes de ton putain d'argent, que t'as vu partir brutalement pour cette conne de belle au bois dormant. C'est logique, l'or ment. Comme cette princesse, vient de son temps. Le bas blesse quand il descend, de haut elle te leste, c'est vexant. L'égal de l'homme, sauf pour cette garde d'enfant, tu ramasses sa chaussure de verre en rampant. Et tu n'y penseras qu'en rentrant. Qu'un chéquier vous lie à présent. Qu'un week-end sur deux, tu seras parent. Petit à petit, tu deviendras transparent. Invisible, mais pas invincible. Il te faudra tes calmants. Irascible, indestructible. Mais ça, c'est quand vous étiez amant. Elle te frottait la lampe d'Aladin. Avec la langue, pas besoin de ses mains. C'est quand tu l'as enfilée qu'elle a scellé ton destin. Même le perroquet est passé dessus quand tu partais le matin. Ça aurait dû être un conte sans lendemain, mais Disney nous a pervertis avec des dessins subliminales de quelques idées de saints. Les dessinateurs ne sont pas tous des saints. Alors je vous réécris simplement la fin. Cette idée des rois et des reines sans complaisance. Tant que t'as de la thune, tu sentiras sa présence. Le jour où la retourne, c'est pas toujours dans le bon sens. Le jour où la terre tourne, c'est pas forcément pour que t'avances. Réfléchis avant de faire naître notre descendance. Dans ce monde sombre, sans aucune aisance, parce qu'on se bat chaque jour pour faire un simple plein d'essence. On se bat pour une légende, et de ton nuage, je viens d'en faire descendre. De ton nuage, je viens de t'en faire descendre.